মোৰ মতে আলি আই লৃগাং বন্ধটো ঘোষণা কোনো কৰা নাই। আচলতে ঘোষণা কৰে বিধানসভাই। বিধানসভাটো পাছ কৰা নাই। কেবিনেটে যিকোনো এটা আলোচনা কৰি থ'ব পাৰে। এইটো আলোচনাত এটা বিষয়ত থৈছে, এইটো সিদ্ধান্ত হোৱা নাই। এইটোৰ কাৰণে মিচিং ৰাইজক মই ইমানেই কওঁ যে আলি আই লৃগাং বন্ধ কোনো তাৰমানে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই হওক, ভুৱন পেগুই হওক, কোনো মিচিং জাতিক আলি আই লৃগাং বন্ধ দিয়া নাই। কিন্তু বন্ধ দিব পাৰে বুলি এটা স্বীকৃতিহে দি থৈছে। এইটো ভুল নুবুজিব। কেবিনেটে মিচিং সমাজৰ উৎসৱ আলি আই লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধৰ বাবে স্বীকৃতি দিছে। এতিয়াৰ পৰা আলি আই লৃগাং ৰাজ্যিক বন্ধ হিচাপে স্বীকৃতি পাব। Jonai omosthi dokké Congress Party rajyo médokké sé ager tarusém kato Mising réngama, ngoluk Mising réngamlok Ali Aye Lígang dém bí rajniti ipé émna idung. Sémpiné Mising réngamlokké Mising dírbílopé asin kaman tani dém, Jonai omosthi dok Mising réngamé okkom émna médun. Sémpiné Mising réngamém iyém bujin bujinna tíngkanné, Mising réngamlokké dírbílopé asin kamané, ayang kamané, sémpin tani dé Jonai omosthi do jikimílo kapé iyén Jonai omosthi do Mising réngamé méngkíto. Sodiya tokké Buroli bopé, sísané Mising ommangé ménggap toka sé lutad sém. Sémpiné tani kírídém Mising réngamlo kapé moyin pénamén, kapé ngolu bím ipénamén, édém aiyopé Mising réngamlok sísané ommangé Mising réngamé kinda. Appíné sé Bidhan Sabha nirbachon so sé rajyo médokké agom sok aré sém Jonai omosthi dok Mising réngamé kapé bipénamén aiyopé mémi sutoka. Rajniti dé ngoluk Mising réngamlokké dírbí dém botté yamang. Sé mopíso ngolukké jatiyo Ali Aye Lígang turyar mílopa ngoluk Mising réngam dé sé mopíso turra dung émna kinyame. Odok légapé Sodiya tokké Buroli bo Mising réngama, no okolokké sé lutad sém kadoji, édíko pakdoji comment do attoka noluk mélod dém. Supak ngolu sé lutad sém kapé ríkpolai. মোৰ মতে আলি আই লৃগাং বন্ধটো ঘোষণা কোনো কৰা নাই। আচলতে ঘোষণা কৰে বিধানসভাই। বিধানসভাটো পাছ কৰা নাই। কেবিনেটে যিকোনো এটা আলোচনা কৰি থ'ব পাৰে। এইটো আলোচনাত এটা বিষয়ত থৈছে, এইটো সিদ্ধান্ত হোৱা নাই। এইটোৰ কাৰণে মিচিং ৰাইজক মই ইমানেই কওঁ যে আলি আই লৃগাং বন্ধ কোনো তাৰমানে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই হওক, ভুৱন পেগুই হওক, কোনো মিচিং জাতিক আলি আই লৃগাং বন্ধ দিয়া নাই। কিন্তু বন্ধ দিব পাৰে বুলি এটা স্বীকৃতিহে দি থৈছে। এইটো ভুল নুবুজিব। স্বীকৃতি দিয়া আৰু বন্ধ ঘোষণা কৰা বেলেগ বেলেগ বস্তু। এইটো কাৰণে ভাবোঁ যে আমাৰ মিচিং ৰাইজেও বুজি লওক, এইটো কোনো আলি আই লৃগাং